Šukar ađahar amencar, ani nevi phengi edicija pe romani čhib. Richard Grenell reagingja zorale vaš o nevipe, kaj o jekhune Amerikake thema siton putarde vaš o ulavipe teritorijako. Avdive adikerdili protesta mamo jovipe kova publikisalo e ofiseresko Tom Gaši. Ačhoven amenca vaš te informingjoven maj bukle. Bičhaldno e Donald Trumpesko vaš o dijalogi Kosova-Srbija, Richard Grenell reagingja zorale vaš o nevipe kaj o jekhune Amerikake thema siton putarde vaš o ulavipe teritorijako maškar e Kosova thaj Srbija. Grenell kova servisila sa ambasadori e jekhune Amerikake themiengo ano Berlin, kergja hokavno nevipe postalesko EU Observer publikingja pe marte dive, kote vakergja ko jekhune Amerikake thema refuzina te ciden jekh ulavipe teritorijako maškar e Kosova te Srbija, e sa Germanijake mamuipenca vaš akaja ideja. Ko maškar vakti učo Amerikako oficeri Matthew Palmer vakergja vaš o EU Observer kaj jekhune Amerikake thema mangena te dikhena o reciprokuno pendžaripe Kosova-Srbija sa rezultati e negocijacijake procesesko. Palmer vakergja kaj jekhune Amerikake thema phikuinena e Kosova thaj e Srbija vaš te arakhen jekh dromipe rinaripasko ano dijalogi, kote ka diskutinen sa daravipja thaj ka arakhen jekh dromipe normalizipaske raportiengo, kote prekaleste pijovla sine reciprokuno pendžaripe ano centro. Odova so phikuina siton kaj o riga te arakhen jekh dromipe te inargjon ani negocijacijake mesalin, decisindoj vaš te čhiven pučipe ani mesalin, thaj te arakhen drom anglal ano normalizipe raportiengo, tano idealuno drom te oven reciprokuno pendžaripe ano centro, vakergja o Palmer. Kosovako presidenti Hašim Thači adžukergja ano bešipe e ministre ano bligipe vaš Evropa thaj avruni buti Albanijako Gent Cakaj. Presidenti ani e konferenca vaš o medije vakergja ko tromalipe te Kosovako bijumlavdipe phangljola direktuno ini e kontribuite Albanijako, kote khade avrirenduno. Numaj ministri Cakaj vakergja kaj Kosova te Albanija na mangla pe te ovel len nisavo samatranda. Prekaleste Kosova savak siton kotor e Albanjune avrune agendako. Ministri Albanijako vaš e avruni buti sine le bešipe ini pere Kosovake homologija Glauk Konjuvca. Šeruno ministri Aljbin Kurti vakergja kaj e taksa kaj javeringjole reciprocitetea, numaj evolviripe reciprocitetea, ka oven bazirime ano decisipe lumijake organizacijako vaš o trego. Kurti akala komentija kergja ano klubi e Kosovake produktiengo kova organizingja konvencije produktipaski. Ov vakergja ko produktija siton skale amalipaske thaj na jekhuno ekonomijake, garantindoj cidipe e barierjengo. Šeruno ministri Kurti akala ovipea lile pargja kaj ka cidel tarifa 100% thaj ka decisinel reciprokune masa vaš o garavipe themeske produktiengo. Ov vakergja ini vaš o ideja mini Šengeni, kote vakergja kaj Albanija ka ovela jekhuno ledipe tregosko, sebepi sar vakergja ov, si le jekhuno jekh interesi, odova siton pherdo ledipe Albanija. Šeruni e Kosovake sombešipesko Vjosa Osmani vakergja kaj reprezentipe džuvljengo ano sombešipe palo alosaripja e 6-to oktombreske mothavla vansipe thaj roli e džuvljengo ani Kosova. Oj vakergja kaj ini reprezentipe e džuvljako ano raipe siton historikuno, palo so pandž kotor 15 ministri phiravla o džuvlja. Akala komentija Osmani kergja ki grupa vaš o Balkani, kova dikergja konferenca zoralipe e roljako e džuvljane deputetjenge grupako prekalo rajonaluno ledipe te evolveripe bare ledipjengo. Generaluno direktori e policijako Rašid Čaljaj ani jekh konferencija vaš o medije kotar e Gilana vakergja kaj trujelo 100 džene policijake kola si len psihikune problemija, aktuelno siton talo sastipasko tretripe. Sijam jekh situacija na šukar ni policijake kola si len i ni psihikune pharipja, vakergja o Čalaj. Vakerindoj kaj sebepi e nanipaske krisesko si ton obligime te adikeren olen ani buti. Ani akaja jekhuni konferenca lelja kotor ministri andralune bukjengo Agim Veliu, te šerune gilanaka komunako Ljutfi Haziri. Veliu vakergja kaj jekhuno avutno vipe kerdo kotar e policijake ofisera, si ton jekh mothavipe kote mangla pe te kergjol buti vašo krizi e policijako. I džune diveste ana o anglune orja palo mesmer divesko, policijake ofisera Valdete Placa undringjola kaj mudargja štar e dženen pere familijako, taj ko agor korkore peste. Kosovaki ternengi inicijativa vašo manušikane hakija Jiher avdive organizingja protesta mamo i skandalozuno vipe anglo ofisi e ofiseresko Tom Gaši, kote frdingja love jekhe dženoske, kova rodla sine love pe drom. Akaja protesta avela palo so Gaši rekordisalo frdindoj pre o love taj verbaluno darakergja jekhe persone kova rodla sine love pe droma ano foro Nan Tereza ani Priština. Akale sebepe ani Priština avdive adikerili jekh simbolikuni protesta mamo akava vipe. Protestantija ano vas adikerde pankarte hramipjenca: Agaravea amen, numaj uškavea. O Gaši palo vipe vakergja koleske o vipea kergja o roli e Prištinake inspekcijako. Ano lesko statusi jekhatar palo publikipe videosko, vakergja kaj akavutne personja kola ikljona pe droma taj rodena žutipe si len šefje Mercedesjenca. Akava vipe rekordimo rezultingja baro reagipe ani publika. Sar kana sar dikhena, ni kisno ta pikla akala protestake, mamo veprimi kova kergja o Tom Gaši, advokati, ano nesave dive kova sine publicimo jekh video, kaj frdinela o love thaj nanelače lafenca vakerela e insaneske kova rodela sine ano šeši Nan Tereza. Numaj olesko veprimi si to bizo hakuno, nane le hako niko te lol o dricija pe vaste, thaj te khelol o roli sar ov mangla ili sar olesko kefi mangla. Džangjola kaj sakova roli si to pišimo e kompetencenca, a eka kaj ni advokati, nane le nisavi kompetencija vaš te nakol ni te kerol jekh, a eka veprimi mamo e insanesko kova sine, kova logjargja pe vaš te mangla ano šeši Nan Tereza. Na mangava ni te braninav odole kaj mangla, numaj braninava o hako kova kergja o Tom Gaši, na mangla pe sine eka te kerol, numaj mangla pe, si ververutne mehanizmija kova možena sine te braninen o, ose te stopirinen o hako e mangipasko, o mangipe e personengo kova rodena ano šeši Nan Tereza. Ne si qytetarë kemi të drejtë vetëm të ndihmojmë shtetin në luftimin e dukurive negative, ndërsa në rastin e zotit Gashi, e ka humb durimin dhe i ka marrë punët e shtetit në dorë. Sar si pe meteorologija disuno saman, o maj baro kotor e divesko sine putado sa me khamea, kote diveski temperatura resle dži pe 12 gradija Celzusija. Numaj tahara džukergjola te ovel bršindesko peripe, kote diveski temperatura ka resel kotor o 5 dži pe 7 gradija Celzusija. Akava sine sa so gatisargjam vaši nevipjenge edicija pe romani čhib. Manga tumenge šukano palo mesmer dive, thaj šukani rat.